Já, við erum stödd hérna í Valhöll þar sem að fyrir fullu húsi fór fram fundur skattamálin. Við kynntum hér okkar efnahagstillögur og bárum þær saman við skattaáform ríkisstjórnarinnar. Við höfum miklar áhyggjur af þeim sköttum sem að ríkisstjórnin hyggst kynna til sögunar. Þau munu hafa mjög slæm áhrif á eftirspurn í þjóðfélaginu þar að segja það hvernig kauphegðan fólks verður og geta fyrirtækja til þess að stækka við sig og ráða til sín fólk, fara í fjárfestingar og annað þess háttar. Samanlögð áhrif af þessum skattahækkunar áformum verða þau að efnahagslægðin verður dýpri og lengri heldur en að hún þarf að vera. Það líka mjög mikilvægt fyrir okkur að koma því til skila til fólks að það munu hækka skattarnir hjá öllum. Líka þeim sem að hafa lágar tekjur þegar boriði saman við þau lög sem að gilda í landinu. Til þess að auðvelda fólki að gera sér grein fyrir því hvaða áhrif þessi áform hafa á þeirra eigin persónlega hag, þá höfum við komið upp sérstakari reiknivél inn á heimasíðu okkar xd.is, þar sem fólk getur fært inn tölur sín laun og skuldastöðu og þannig gert sér betur grein fyrir því hvernig þessar hugmyndir sem að ríkisstjórnin með á prjónunum breyta ráðstöfunartekjum annars vegar og hreyfa við skuldastöð. Okkar tillögur sem að telt er fram á móti þessu byggja á því að við færum til í tíma skatttekjur sem að hvíla inn í séreignarsparnaðarkerfinu en við þurfum líka að gera margt annað. Við þurfum auðvitað að skera niður, við viljum auka fiskkvótann til þess að ná meiri verðmætum inn í þjóðabúið án þess þó að ganga á stofnana. Við viljum auðvitað líka opna fyrir nýjar fjárfestingar og við höfum bent á leiðir til þess að flýta fyrir lækkun vaxta og afnámi gjaldeyrishaftanna. Við þurfum að standa saman gegn óskynsömum áformum ríkisstjórnarinnar í þessum málum. Ég hveti til þess að fara inn á heimasíðu okkar og kynnast okkar leið, kynnast áhrifum þessar áforma á þinn persónlega hag og hvaða lausnir það eru sem að sjálfstæðisflokkurinn býður fram til mótvægis við hugmyndir ríkisstjórnarinnar.